Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Hatice ile dikişe dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pratik bir şekilde eşofman alt dikimini göstermeye çalışacağım. Ben daha önce bu kumaştan eşofman altı dikimini göstermiştim. Fakat orada beden ölçüleri kullanarak göstermiştim. Beden ölçülerinizi alıp kendi ölçülerinizi kullanarak istediğiniz şekilde eşofmanı rahatlıkla, sorunsuz bir şekilde dikebileceğiniz bir video yayınladım. O videonun çiziminden tüm aşamalarına kadar ayrıntılı bir şekilde anlattım. İlgili videoların linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu çalışmada ise ben çocuk için kalan kumaşlardan çocuk eşofman altı dikimini göstereceğim. Burada çocuğun kendi kıyafetini kullanarak ölçü alacağım. Bu şekilde dikmek isteyen arkadaşlar için pratik bir şekilde göstereceğim inşallah. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çalışmamıza geçelim. İfade ettiğim gibi ben kalmış kumaşları değerlendireceğim. Şöyle kumaşımda çok az bir şekilde kaldı. Bu videoyu ilk izleyen arkadaşlar için kumaşım şardonlu 3 iplik, şardonlu dediğimiz içi polarlı olanlara şardonlu diyoruz. Kumaşın dokuma yönünü dikkate alarak yerleştireceğiz. Kumaşın esneyen kısmı her zaman en kısmını bırakıyoruz. Dokuma yönü olan düz iplik boyunu da boya bırakıyoruz. Bu şekilde 4 kat yapıp o şekilde kesim yapacağım. Öncelikle 2 kat yapıyorum. Kumaşım 2 kat. Bir daha katlıyorum. Kumaşım 4 kat. Kumaşı 4 kat yaptım. Şu şekilde düzeltme yaptım. Benim kısa kalan kısmı da üste koydum görmek için. Kalıp olarak kullanacağımız kıyafetin ters tarafını çevirdim. Daha net bir şekilde ölçü alabilmek için. Ön bedenleri ayrı, arka bedenleri ayrı da çalışabilirsiniz. Ben bir çalışacağım. 4 kat şeklinde yerleştiriyorum. Yan kenarlar olan kısmını kumaş katına denk getiriyorum. Biz cepli yapacağımız için bu kısımda bizim dikişli olacak. Benim kumaşım kılı kılına yeteceği için şuradan 1 santim dikiş payı bırakacaksınız. Şu kısımdan da 2 santim fazla benim zaten ben bunun bir beden küçük ölçüsünü yaptığım için de şuradan benim şu şekilde olacak normalde zaten. Şuradan 2 santim daha fazladan A bölümünü fazla bırakıyoruz. Çünkü ön bedende daraltmaya gideceğiz şu 2 santim. Arka beden ön bedenden daha fazla oluyor. Burada fazla alıp ön bedende kısarak aynı şekilde ölçüyü getirmiş oluyoruz. Arka bedenin ölçüsüne göre yapıyorum. Ön bedende daraltmalar yapacağım. Belini lastikli yapacağım için lastik bitiminin ölçüsünü alıyorum. Bir dikiş payı bırakacağım. Şuradan ben sıfıra geleceğim. Çünkü benim zaten anca yetiyor. Bu kısımda da şurayı şu şekilde gerdirerek ölçüsünü alıyoruz. Buradan da bir dikiş payı bırakıyorum. Bu şekilde ölçüsünü aldıktan sonra kaldırıyorum. Yandan cepli yapacağım için bu kısmı da açıyorum. Bunları arka parça,
Bunlar da ön parça. Ön parçalarda biraz daha daraltma yapıyorum. Buradan da 4 santime yakın bel düşüklüğü veriyorum. Orta kısımda sıfırladım. Ayrıca paça bölümlerinde de aşağı doğru bir daraltma yapacağım. Cepli yapacağımız için ön parçalarda şu kısımdan şöyle 5 santim alıyorum. Cebin boyunu da çocuk olduğu için 13 yapıyorum. Çocuğa göre 14 de yapabilirsiniz. Normal cep dikim videom var. Ayrıntılı bir şekilde anlattım. Şuradan 1 santim cep kısmı fazla olacak. Şu şekilde bir çıt atıyorum. Cepleri de ayarladıktan sonra ceplerin torbalarına ve ribana bölümlerini de ayarlayacağız. Ben kalan parçalarımdan şöyle bel için, kemer için kumaş ayarlıyorum. Bel için alacağınız kumaşın genişliğini lastiğinize göre ayarlayacaksınız. Lastikten dikiş paylarını bırakacaksınız. Lastiğiniz 5 santim ise en az 12-12,5 santim kumaşın genişliğini alabilirsiniz. Ben şöyle parça kumaşlarımı değerlendirdiğim için bu şekilde bu kadar çıktı. Zaten yeterli geliyor. 10 santim benim ölçüm en olarak. Şu şekilde 2 kat yapacağım. Yeterli geliyor. Benim ölçüm 10 santim. 4 santimlik lastik geçireceğim. 2 santimi de dikiş payları için olmuş oluyor. Cepleri için de şu şekilde 28 santim eninde kumaş aldım. Cep boyunu ise 22 santim olarak 23 santim çocuğa göre değişir. İstediğiniz cep derinliğine göre de değişir. Şu şekilde ceplerimiz ikiye katlandığı zaman şu şekilde olacak. Cepleri de bel kemerini ceplerini de ayarladıktan sonra paça bölüm ribanalarını ayarlayacağım. Şurada kalan kumaştan da onları çıkaracağım. Önce kumaşımı düzelteyim. Benim kumaşımda esnek tarafını olan taraftan kumaşım hiç kalmadı. Denk getiremiyorum. O yüzden ribananın boyunu paça bölümünden çok kısa tutmayacağım. Çünkü kumaşın her iki tarafı da esnek bir kumaş ama kumaş enine daha çok esniyor. Belde buna dikkat ettim. Esnek tarafı daha çok esneyen kısmı en kısmına geldi. Ama paça bölümünde o şekilde denk getiremiyorum. Ona da dikkat edin. Esnek kısımları en tarafına gelmesi gerekiyor. Ben o yüzden paça bölümündeki ribanayı paçadan çok da kısa tutmayacağım. Çok hafif bir kısalığı olacak. Çünkü parça bir kumaşları değerlendirme yapıyorum. Geldiği gibi yapacağım. Ben şu şekilde kesimi yaptım. Boyuna da esniyor ama en kadar esnemiyor. O yüzden ribanayı çok kısaltmadım. Kumaşa göre hareket edebilirsiniz. Ribanalık daha esnek kumaşlardan yapıyorsanız 4 santime yakın kısa kesebilirsiniz. Kesim bundan ibaret. Dikim aşamalarına geçebiliriz. Kesimimizi tamamlamıştık. Dikiş aşamalarına başlıyoruz. Dikişimize önce ceplerin dikimiyle başlıyoruz. Ön parçalarımıza cepleri eklemeyle başlayalım. Şu şekilde ceplerin torbalarını hazırlamıştık. Ölçülerini belirlemiştik. Burada yüzü yüzüne bakacak şekilde temiz yüzler içte kalacak şekilde şu şekilde ön parçalarımızın yan kenarlarına
Cep torbamızı yerleştiriyorum. Şuradan sıfır değil de şu alt kısımdan sıfır bir şekilde yerleştiriyorum. Şu kısımdan belirtmiştik. Tekrar gösteriyorum. 5 santim aldım. Cebimizin boyunu da 13-14 olarak ben 13 belirlemiştim. Şu şekilde. Şurada zaten işaretim var. Şu şekilde çiziyorum. Çizdiğim tam çizginin üzerinden diktim ben. Şöyle 1 santim bırakarak kesiyorum. Fazla kısmı kestim. Şu şekilde geri döndüreceğiz. Şuradaki dikişi ütüde açalım. Bu dikişleri ütüde açtıktan sonra şu şekilde yapıyoruz. Buradan da cep torbasını da şöyle getiriyorum. Şu şekilde olmuş olacak. Şurayla cep torbasını sıfır tutacağız. Bu şekilde cebimiz hazır olmuş olacak. Fakat dikmeden önce şuraya bir baskı dikişi uygulayacağız. Bu kısmın baskı dikişini isterseniz çift iğneyle tek bir dikiş ile 2 dikiş elde etmiş olun. Ya da 2 kere dikebilirsiniz ya da tek dikiş olarak da bırakabilirsiniz arzunuza göre. Baskı dikişlerini 3,5'a çıkarıyorum. Ayarı yükseltiyorum. Dikiş adım uzunluğunu. Cep ağzı dikimlerimizi de yaptıktan sonra şöyle 2 dikiş yaptım ben. Siz tek dikiş de yapabilirsiniz. Çift iğne de kullanabilirsiniz. Daha önce ifade ettiğim gibi. Şimdi şu şekilde diktikten sonra cep torbamızı şu şekilde alıyoruz. Burası bizim dikişsiz oluyor. Şu 3 kumaşımızı, 2 cep torbası, bir de ön parçanın kumaşını şuradan bir tutuyoruz ve iğneliyoruz. Şuradan şuraya kadar kısmı dikiyoruz. Şuradan da şu kısmı dikiyoruz. Tam bir makine ayağıyla değil de yarım santim şeklinde dikiş yapıyorum. Çünkü birleştirdiğimde yapacağım dikiş oradan gözükmemesi için, burada sadece tutturmak için dikiyorum. Şöyle cebin eklemelerini de yaptık. Birleştirmelerini de yaptık. Şu kısımlarda biraz çıkıntı oluyor. Bu ön kısma düşüklük verdiğimiz için, yoksa eğri dikildiğinden değil de cep torbasının fazlalığını kesiyorum. Şimdi arkada cep torbamızın bizim sadece 6 dikişli olacak. Yanı zaten tek parça yaptığımız için kapalı. Şu şekilde bir yuvarlama da yapabiliriz. Bu kısmı dikip temizleyeceğiz. Makinamızda overlock'unu zikzak ayarıyla da temizlemesini yapıyorum. Zikzak ayarıyla da temizlemesini yaptık. Tamamen bitmiş oldu cep dikimlerimiz. Cep dikimi bundan ibaret. Ceplerle ayrıca cep dikimiyle alakalı ayrı bir video çekmiştim. Başka bir çalışmada. Onların da linkini bırakacağım. Şimdi ilk yapmamız gereken ön ağların bir dikimi, arka ağların bir. Şu şekilde iğneliyorum ön parçalarımı da. Bu iki ağ birleşimlerinin dikişlerini yapıp overlock'la da temizlemesini yapıyorum. Ağ birleştirmelerini yaptım, dikişlerini yaptım, overlock'la da temizledim. Şimdi şu şekilde yerleştireceğiz. Ön ve arka parçalarımızı temiz yüzler içte kalıyor. Şu şekilde yerleştiriyoruz. İlk önce şurada paça bölümlerini dikeceğim. Burada dikişe denk getirelim. Şurada dikkatli bir şekilde, bütün videolarda söylüyorum ama bu önemli.
Şimdi buradan başlıyoruz. Şöyle her iki tarafında paça dikişlerini yapıyoruz ve temizliyoruz. Paça dikişlerini yaptık. Zikzak ayarımla da temizlemesini yaptım. Şimdi yan dikişlerimizi yapacağız. Eşofmanımızın dikişleri bitti. Bel ve paça bölümleri kaldı. Yan dikişlerimizi, paça dikişlerimizi, ceplerimizi bitirdikten sonra şimdi bel kısmına geliyor sıra. Bel için kemeri ayırmıştık. Kemer bölümü için ayırdığımız kumaşı normalde eşofmanımızın belinden 4 santim kısa kestim. Zaten kumaşımız esnek kumaş olduğu için biraz çektirince bel ayarına geliyor. Esnek kumaşlarda bu şekilde yapıyorum. Kemer bölümüne bağcık geçireceğiz. Bunun için dikmeden önce farklı şekillerde yapılabiliyor ama ben burada ilik açarak yapacağım. Bu kısım tam ön kısmı denk gelecek. Tam kumaşımın ortasının işaretini aldım. Şu şekilde işaretini aldım. 2,5 santim bu tarafından, 2,5 santim de bu tarafından aldım. 2 tane ilik açacağım. İliklerin yerini de belirledikten sonra ilik açacağımız kısmı alttan 1 santim dikiş payı olacak. 1 santim de kalıyor. Üstten de 1 santim kalacak. Aradaki 1,5 santimlik kısımda ilik için bıraktığım kısım olacak. Dengeli bir şekilde çizdim, hazırladım. Arka tarafına da telasını yapıştırdım. Baskı ayağını çıkardım. İlik açma ayağını taktım. Benim makinam, bu makina tam otomatik. Tek adımda ilik açıyor. Sizin makinanız 4 adımda da açıyorsa 4 adımda da tek adımda da videolarım var. Onların linkini bırakırım. Onlara oradan ulaşabilirsiniz açıklama bölümünden. İstediğiniz makinanız hangisini açıyorsa istediğiniz videoya ulaşabilirsiniz. Makinede iliklerimizi açtıktan sonra şimdi sökücüyle ara kısmını açıyorum. Bu yöntemi kullanarak bağcıklarınızı geçirebilirsiniz. Burada şimdi ilk yapmamız gereken şu dikişi dikmek. Dikişimizi diktikten sonra şimdi şu şekilde ikiye katlıyoruz. Kemer bölümünde dört bir tarafını, iki tarafının zaten bir tarafı dikişli bir tarafı ilikli olduğu için belliydi. Diğer kısımlara da işaret aldım. Dört bir kenarını işaretledim. Burada da zaten dikişli olduğu için dört bir kenarı işaretli. Burada dikkat etmemiz gereken kısım şurada, şu kısmı şu şekilde direkt dikişe doğru getireceğiz. Çünkü şöyle dikildikten sonra şu şekilde bu kısım dışarıda kalacak. Şu arkadaki kısım değil. Şöyle yüzü yüzüne yerleştirmiş oluyoruz. Arka kısmı değil de bu kısmı yerleştirelim. Buna dikkat edelim. Yüzü yüzüne bakacak şekilde olunca dikkat edilmiş olur. Bu kısımda da dikkat etmemiz gereken kısım bel kemerindeki dikişle eşofman belindeki dikişin aynı hizada, aynı yerde olması gerekiyor. Dikişi dikişe direkt denk getirelim şu şekilde. İşaretlediğim kısımlardan iğneledim. 4 ortasını alarak şimdi dikiyoruz. Küçük bir kısım lastik geçirmek için bırakacağız ve temizlemesini yapacağız.
Lastik geçirmek için bir kısım bıraktım. Şimdi temizlemesini de yapıyorum. O kısmı atlayarak oradan lastik geçireceğim. Bel kemerimizi de ekledik. Şimdi lastiği geçireceğiz. Şuradan geçirmek için bir kısım bırakmıştım. Lastik ölçüsünü de belinizden 5 santim kısa kesebilirsiniz. Ayrıca bu bel geçirme için ayrı bir detaylı video çekmiştim. Arzu eden arkadaşlar onlara da bakabilir. Zaten ilgili videoların linkini bırakacağım açıklama bölümüne. İki tane dikiş yaptım. Şimdi şu şekilde dengeli bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Burada bıraktığımız boş kısmı da dikiyorum. Geçirmek için bıraktığımız kısmı da dikiyorum. Bel kısmı bitti. Şimdi ribanalar kısmına geçeceğiz. Beli isterseniz 2 dikiş, alttan bir dikiş, üstten bir dikiş de geçirebilirsiniz. Bağcık kısmı duruyor, onu geçireceğiz. Şuradaki çalışmada yaptığım gibi de beli bu şekilde de yapabilirsiniz. Ribana kısımlarına geçiyoruz. Ribanalarımızın öncelikle şu kısımlarını dikiyoruz. Diktikten sonra şu şekilde yapıyoruz. İkiye katlıyoruz. Ribanalarımızı hazırladıktan sonra şöyle iki taraf, bir taraf dikişli, diğer tarafa da işaret aldım. Paça bölümlerimizde de iki tarafta işaretli. Şöyle dikişi dikişe denk getiriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken, her zaman söylediğim gibi, dikişlerin dikişe denk gelmesi. Burada da işaret aldığım kısmı dikişe denk getiriyorum. Bu kısımları da ayarladıktan sonra makinede bu kısımları dikiyoruz. Çektirerek dikiyoruz. Biz çalışmayı bitirdik. Ribana bölümlerini de tamamladım. Bu şekilde yaptım. Parça kumaşlardan çok güzel bir eşofman dikimi yaptık. Bağcığına sıra geldi. Bağcık içinde istediğinizi kullanabilirsiniz. Firkete iğne yardımıyla açtığımız iliklerden geçiriyoruz bağcığımızı. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.